Nos conectamos para continuar con la clase. ¿Puedo poner otra vez en el tipo de cabello, por favor? Porque me quedé no cabello de color. Sí, profe. A ver. Ahorita voy a copiar que estaba con Danilo. Ahorita voy a copiar lo que Danilo me dijo. Ya un momento, por favor, y continuamos, ¿ok? Mientras tanto, vayan conectándose ahí todos para poder terminar con los ejercicios que faltan de esta última parte. A ver. Acá estaba escribiendo. Profe, no está entrando Misael. Sí, pues no sé qué está pasando con él. Profesor, no está Danilo. ¿Ah? No está Danilo. Danilo, ya ahorita seguramente se conecta. Voy escribiendo aquí. Danilo está acá, profe. Danilo está en el salón, sí, pero ahorita no se ha conectado todavía, pues tiene que volver a conectarse. A eso se refería Briana. A ver, porque parecía... A ver, acá tengo que arreglarlo. Ok. Porque parecía que ni un terremoto era capaz de despertarle. Ya está. ¿Ok? Y así es nuestra primera oración. ¿Ok? Esa es la que me respondió nuestro amigo Drek. ¿Ok? Ahora es el turno de nuestro amigo Sebastián. Sebastián, respóndeme por favor en qué orden iría la segunda oración. Primero escúchame y luego tú la respondes. Desordenada es gritos terroríficos más sus juntaron monstruos 3 los. ¿Cómo sería el orden correcto, Sebastián? Los tres monstruos juntaron sus más terroríficos gritos. Los 3 monstruos juntaron sus más terroríficos gritos. Muy bien. Muy bien. Ok, perfecto. Ahora es el momento de preguntarle a mi amigo Matías. Matías, dime el orden en el cual va esta oración. Escucha, en desorden dice así. Temprano, genial, levantarme, dijo querido siempre he. A ver, dime tú de qué forma sería la manera ordenada. Genial. Siempre he querido levantarme temprano, dijo. En realidad es genial, dijo. Y ahora sí viene siempre. He querido levantarme Ok. temprano. Ok, amigo Matías, en la fábula empieza así. Genial, dijo. Siempre he querido levantarme temprano. De esta forma está escrito, ¿ok? ¿Está claro, Matías? Matías, ¿está claro? Ok, Matías. Perfecto, ok. Ahora es el momento de la comprensión inferencial. Prestar atención, por favor, prestar atención, borro esto. Y ahora es el momento de estas preguntitas. A ver, entonces empiezo por nuestro amigo Darien. Darien, ¿me escuchas? Profesor. Ya, Darien, escribe aquí a quién le pertenecen las siguientes acciones. A ver, Darien, dime, ¿a quién le pertenece
habían estado presos cientos de años? Los monstruos. A los 3 monstruos. Muy bien. Los 3 monstruos. Ellos habían estado presos cientos de años. Muy bien. Gracias, amigo Darien. Amigo Danilo, ¿quién escuchaba sus historias? Escuchaba sus historias. Ogo Mogro. Muy bien. Ogro Mogro. Ogro Mogro escuchaba sus historias. De hecho, él fue quien les dijo a sus amigos de que eran buenísimas. ¿Ok? Ahora es momento de la señorita Briana. Señorita Briana, ¿quién era un monstruo chiquitajo? Pesadillo. Pesadillo. Muy bien, Sebastián, no me rayes la pizarra. Pesadillo. De no confundir con quesadilla, por favor. ¿Ah? Pesadillo. Muy bien. Ahora es el momento de marcar con una X. Amigo Christopher, acá me vas a responder tú. No te me duermas, Christopher. Escúchame con atención. Dice, tienes que marcar con una X cuál de las 3 es la inferencia que se puede extraer de la lectura. ¿Qué cosa es una inferencia? Ya hemos estudiado, ¿no? Es una idea principal, algo que en una frase encierra toda nuestra fábula. Las opciones son, siempre hay algo nuevo que está por descubrir. La segunda, los ogros no existen. La tercera, todos tenemos un ogro en casa. ¿Cuál de las 3 es la respuesta? Profe, Un momentito, Matías. Christopher, dime la respuesta. ¿Cuál de las 3 es la respuesta? No, esas dos pueden ser. No te entiendo, Christopher. Una de esas dos pueden ser. Ya, pero Profesor, ¿cuál es, pues? Un están momentito, Briana, diciendo por favor. la respuesta en la pantalla. ¿Quién está haciendo la respuesta en la pantalla? ¿Quién está escribiendo? ¿Quién? Profesor, ni siquiera Cuidadito, vi la ¿ah? respuesta. Yo no sabía. Ya. Christopher, dime, ¿cuál de las 2 es la respuesta? No, Christopher, no es esa, es esta de aquí. Siempre hay algo nuevo que está por descubrir. Esa es la inferencia que se extrae de la lectura. Mucha atención, por favor. Presten atención a lo que estamos haciendo, ¿ok? No estén haciendo otra cosa. Señor Danilo, deje de pintar. Preste atención. No es momento de pintar ahorita. Es momento de prestar atención, ¿ok? Vamos a seguir. La última ficha. Aquí, momento de nuestro amigo Kian. Kian, del texto se entiende que Pesadillo se despertó por, primera opción, su reloj sonó demasiado fuerte. Segunda opción, los monstruos juntaron sus más terroríficos gritos. Tercera opción, se cayó de la cama. ¿Cuál de las 3 hizo que Pesadillo se despertara? La B, claro, los monstruos con sus más terroríficos gritos. Cuando juntaron sus más terroríficos gritos, así como hace Kian, se despertó nuestro amigo Pesadillo. Ok, muy bien. Seguimos. Comprensión crítica. Es momento de Matías, que está jugando con no sé qué cosa, Matías. ¿Qué es eso? ¿Un relojito? No sé qué cosa es eso. ¿Qué es eso que está haciendo lucecitas ahí? ¿Qué cosa es? profe, ¿Qué es eso que está allá a la izquierda? Eso que acabas de sacar. ¿Qué cosa era? ¿cuál? Algo que sacaste que estaba delante de la cámara. Ahí está, eso. El tajador. Ah, ya, ok. A ver, Matías, escúchame, me vas a responder la comprensión crítica. Quiero que me digas el significado de las siguientes expresiones. La primera, el día se aprovecha mucho más si despertamos temprano. Para ti, ¿eso qué significa? Mm,
Hay que levantarnos temprano para hacer las cosas temprano. Que es, Aprovechar el día. que es importante levantarnos temprano y aprovechar el día. Como hace un momento me lo preguntó la señorita Briana y hago acotación, ya que ella me lo dijo para que quede claro. Esta es la respuesta de Matías, lo que Matías piensa, pero tú acá vas a poner lo que tú piensas. Así que los demás compañeros no vayan a copiar lo que piensa Matías. Esto que yo acabo de escribir lo pone Matías en su ficha, porque él lo piensa así. Pero acá pone su propia frase Briana, su propia frase Kian, cada uno pone lo que piensa de esta frase. Ahora se lo pregunto a Danilo. Danilo, ¿para ti qué significa la frase servían para algo? La expresión servían para algo. ¿Para ti qué significa? Piensa el cuento, ¿no? Piensa el cuento y dime para ti qué significa. Danilo, ¿qué significa la frase servían para algo? Te estoy escuchando, Danilo. Para ayudar. Para ti, ¿qué significa esta frase? Servían para algo. ¿Para ti qué significa? Para asustar. No me estás entendiendo, ¿ah? Yo no quiero que me digas por qué los ogros dijeron eso o los ogros qué pensaban ellos, para qué servían. No, yo quiero que me digas, tú Danilo, si escuchas la frase servían para algo, ¿para ti qué significa eso? Danilo. A ver, amigo Drake, ¿para ti qué significa la frase servían para algo? Algo que es para ti servían para algo. ¿Qué es para ti? ¿Servía para algo? No, o sea, ¿qué significa para ti? Claro, para ti, ¿tú qué piensas que signifique servían para algo? ¿Tú qué crees que signifique servían para algo? No sé. Piensa, pues. Tienes que pensar, pues, amigo Drake. Tienes que pensar, porque recuerda que ahí tú vas a escribir lo que tú piensas, no vas a escribir lo que piensa Matías o lo que piensa Danilo. Tienes que escribir lo Levantar. que... Levantar, no exactamente, tiene que ser algo específico. A ver, Brianita, sigue pensando, Drake. Brianita, ¿para ti qué significa servían? Profe, A ver, Briana, dime. que todos tenemos un talento en el mundo y que tenemos un propósito. Que todos tenemos talento para algo y tenemos un Propósito. propósito en el mundo. Muy bien, Brianita. Amigo Kian, querías decirnos también tu opinión. ¿Para ti qué significa servían para algo, Kian? Que todos sí servimos para algo. Claro, que no debemos menospreciarnos, ¿no? Porque todos tenemos un don, un talento, todos servimos para algo específico, no para todo, porque cada uno nace con un don y es bueno en eso. Porque tratar de hacer todo es difícil, al final no vas a poder hacerlo. Hay un dicho que dice, el que mucho abarca, poco aprieta. Quiere decir que más cosas te pones en el brazo para querer apretar, abrazar, y ya no van a caber muy grandes y ya no vas a poder y te va a escapar todo. Entonces,
cuando uno desea así hacer todo, no. Mejor es algo específico y lo haces bien y en eso destacas porque ese es tu talento. Muy bien, Kian. Muy bien, Brianita. Muy bien los demás. Seguimos, vamos con la última parte de nuestra ficha. Dice, marca con una X la alternativa correcta. A ver, el momento de nuestro amigo Darien. Darien, en el mensaje del cuento, nosotros tenemos que extraer una frase que es importante, Darien, de las 3 que están escritas. Tú me vas a decir cuál es. A ver, ¿debemos estar ocupados siempre? ¿Será siempre hay algo por conocer? ¿O será todos somos útiles para algo? ¿Cuál es la frase que se extrae del cuento? La C. La C, muy bien. Todos somos útiles para algo. Claro que sí. Todos somos útiles para algo. Muy bien. Y cuando nosotros nos damos cuenta que somos útiles para algo, de consecuencia habrá algo nuevo por descubrir y conocer. Pero lo importante es que todos somos útiles para algo. Muy bien. Sebastián, yo te digo la palabra y tú me vas a decir su antónimo, el contrario, Sebastián, ¿ok? La palabra es asustar. ¿Cuál es el contrario de asustar, amigo Sebastián? Alegre, como yo estoy bien alegre y bien. No, claro, pero ¿qué cosa es el contrario de asustar? De asustar. Una persona te asusta, te hace estar mal, te asusta, ¿no? Pero el contrario de asustar, ¿cómo sería el contrario de asustar? Fuerte, No, contrario de asustar, el contrario. No lo mismo, sino el contrario. Una cosa que sea diferente de asustar. ¿Cuál sería el sinónimo de asustar? Si te asusto, hago que estés nervioso, que estés mal. El contrario sería miedo, tranquilizar, tranquilizar, animar, reír, no, reír es el contrario de entristecer, ¿no es cierto? Es el contrario. Amigo Matías, después come su pan, por favor, preste atención. Seguimos, te voy a preguntar a ti, Matías, dime, ¿cuál es el contrario de la palabra carecer? Te ayudo un poquito. Cuando ellos estaban tristes, era porque carecían de ánimos, no tenían ánimos. Carecer es cuando no tienes. Ya ese sería el sinónimo. Ya ese es el sinónimo. Yo quiero el antónimo. Sobrar. Sobrar, abundar. Abundar, sobrar. Esos son antónimos de carecer. Muy bien, Matías, muchas gracias. Señor, Ok. Kian, que lo veo muy animado bostezando aquí en la clase, ¿cuál es el antónimo de la palabra famoso? Famoso. Sí, una palabra famosa, una palabra que una persona famosa es una palabra que es una persona, perdón, que es muy conocida. Todo el mundo la conoce, famosa. ¿Cómo sería el Una persona contrario normal de que famoso? tanta gente no lo conoce. Ya, pero ¿cómo sería el Una contrario? Una persona palabra. normal. No, normal no, porque normal es anormal, son dos cosas diferentes. La palabra es Persona. famoso, famoso. ¿Cómo sería el contrario de famoso? Persona. No. ¿Cómo sería cuando nadie te conoce? Eres un Desconocido. Desconocido. Muy bien, Danilo. El contrario de famoso es desconocido, porque una persona famosa la conoce todo el mundo, pero una persona desconocida, una persona que no es famosa. Muy bien. Ahora, amigo Sebastián, a ti ya te pregunté, ¿verdad? Ahora es momento de preguntarle a Christopher. Christopher, ¿cuál es el sinónimo de asustar?
sinónimo de asustar? ¿Cuál es el sinónimo de asustar? Amigo Christopher. Temor. Temor no, pero cuando una persona te asusta, el verbo de asustar, ¿cómo sería su sinónimo? Sería, por ejemplo, Horror. horrorizar. Horrorizar. Terrificar. Aterrorizar. Todas esas son sinónimos de asustar. Muy bien, Christopher. Señor Drek, ¿me puede decir el sinónimo de la palabra carecer? Carecer, sinónimo, palabra que significa lo mismo. Carecer. Atarecer. No. Carecer. ¿Qué significa? El sinónimo de carecer. Cuando tú careces de algo es porque algo te falta. Entonces, el sinónimo de carecer sería... Ya como Sería falso. Sería falta. Faltar. Carecer es faltar. Cuando tú careces es porque algo te falta, algo te hace falta. Carecer es faltar. Y por último, señorita Briana, ¿cuál es el sinónimo de la palabra? Profe, famoso? estoy de hambre, por eso es que no puedo pensar. Ya vamos a Solo terminar para pienso que en coma. comida. Ya vamos Profesor, a terminar. renombrado. Muy bien, renombrado. También está célebre. También está conocido. Popular. Muy bien. Todas esos son sinónimos de la palabra famoso. Muy bien, chicos. Y vamos a llegar ya a la última parte de nuestra ficha para terminar, que ya es la 1, para que puedas almorzar. A ver, empiezo por nuestro amigo. No, esta va a ser libre, cualquiera me responde. A ver, ¿no sabían hacer otra cosa que? Dormir. Asustar, muy bien. Muy bien. Sí, es asustar. Luego, contaba de historias. Muy bien. Vio en la cama y se despertó al instante. Bote. Bote es un salto. Y luego siempre hay algo. Siempre hay algo genial que podemos hacer. Siempre algo genial que podemos hacer. Muy bien, niños. Terminó la clase por el día de hoy. Profesor, Esta semana no hay tareas. Dime. profesor, se equivocó en cuento. No, Profesor, se equivocó en cuentos. Te ¿por cuida qué? bien. Porque ahí decía cientos. Ah, ya, sí, cientos era cientos. Chao, Nos vemos, cuídense. Chao. Hasta la próxima. No olviden sus tareas, los que faltan. Chao.